Les clés. Ouais, non, maintenant, là. 15 francs, là. 15 francs, allez, au revoir, madame. Une escalope pour 15 francs, là. Allons-y, messieurs, là. Ah oui, une escalope, 15 francs. 15 francs le tout, là. On saute au 15 francs pour aller emballer. Là. J'en prends deux. Oui, il y avait... Vous donne 10 francs et vous prenez 3 salades. Vous voyez, c'est même 110, vous m'avez donné. Et les menus du midi. Allez, 10 francs tous mes petits avocats là, 10 francs. 10 francs les petits avocats, 10 francs tout. Allez, tous à 10 francs les petits avocats, 10 francs monsieur. Garantie sur vous. Il y a un tricot, là, qui paye ton véhicule à verticale. 15 francs le kilo, vous terminez l'abricot là. Allons-y. Et 20 francs seulement, mais la prochaine des entrées, c'est les meilleurs 20 francs.